Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп адырраҭара «Агәҭыха». Хәлыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа. Ҳара уаха ҳалацәажәар сҭахуп «Аԥсуа школ ҿыц» захьӡу апроект. Уи аԥшьнагеит абызшәатә политиказы аҳәынҭқарратә еилакы. 2014 шықәса рзы апарламент ақәҵара аднакылеит Аҟәа иаартхарц аԥышәаратә аԥсуа школ. Убри ақәҵара инамаданы, 2016 шықәса рзы аҵара аминистрраҿы иаԥҵан аштатқәа ҩба аԥсуа школ иаԥсуаны аҟаҵаразы аусуратә гәыԥқәа раԥҵаразы. Урҭ агәыԥқәа рхаҭарнакцәа ҳастудиа исасцәаны иаҭоуп. Аҵареи аҭҵаарадырреи рминистрра аспециалист хада, аԥсуа школ ҿыц агуманитартә маҭәарқәа рпроектқәа рхылаԥшра знапы иану Инга Ладариаԥҳа, аҵареи аҭҵаарадырреи рминистрра аспециалист хада, аԥсабарадырра иазку амаҭәарқәа, агеографиа, ахимиа, абиологиа уҳәа иҵегьы аԥсышәала дырҵаразы апроектқәа ирхылаԥшуа Пиотр Кәыҵниа, Аԥсны аҵареи аҭҵаарадырреи рминистр Адгәыр Какоба, апедагогикатә институт анаукатә усзуҩы Алхас Џьапуа. Ҳаҭыр зқәу ҳасасцәа, бзиала шәаабеит. Бзиа жәбап. Аԥсуа школ ҿыц захьӡу апроект раԥхьаӡа аӡбахә ҳәан 1996 шықәса рзы. Иара убри апроект Владислав Арӡынба инапы аҵаҩны ишьҭаиҵахьан, уи иазкны аинтервиугьы ҟаиҵахьан, аԥсуа телехәаԥшра архив аҿы иҟоуп уи аинтервиу. Аха уи аахижьҭеи маҷ шымҵхьагьы, нас, ус иаанханы иҟоуп, аԥсҭазаара изаларҵәамхеит. Уахатәи ҳаиҿцәажәара хацыркуа, раԥхьа ҳазааҭгылар сҭахуп иара апроект закәу атәы, изахьӡуи аԥсуа школ ҿыц? Адгәыр Пата-иԥа, шәара шәыла ҳалагап. Иашаны иқәшәыргылеит, азҵаара акыр шықәса ҵуеит. Аԥхьаӡа акәны Аԥсны Ахада Владислав Григори-иԥа Арӡынба ицәыригахьан аԥсуа школ иаԥсуа школны иҟаларц азыҳәаны амаҭәарқәагьы ԥсышәала ирҵо иҟазароуп ҳәа. Убри зны-зынла ус еиԥш иахцәажәоит, експерименталтә школ ҳәа. Ус сҳәар сҭахӡам сара, избан акәзар, ари експериментк аҳасабала акәӡам аиҭагара шалаго, ус иҟазарц ахәҭоуп азыҳәаноуп. Ианыԥсыуа школха, амаҭәарқәа ԥсышәала ирҵозар ауп. Иара убри аганахьала аусура аиҿкаара иалагеижьҭеигьы маҷӡом. Уаҩҵас ишахәҭаз аусқәа адгылара аманы имҩаԥысуазгьы, иахьа ари азҵаара иҿыцны иқәҳаргыло изыҟалаӡомызт. Избан акәзар, 2007 шықәса рзы аԥсуа бызшәа апрограмма ианалацәажәозгьы, абраҟа иқәгылан аиҵбыратәи аклассқәа инадыркны, 11-тәи акласс аҟынӡа амаҭәарқәа ԥсышәала еиҭагатәуп ҳәа. Уи аус амҩаԥгара азыҳәан аӷьырак здыз аҵара аминистрра акәын. Иахьа уажәраанӡа, 2016 шықәса нҵәаанӡа имҩаԥгатәыз аусқәа урыхәаԥшуазар, иҟаҵам акырӡа еиҳауп иҟаҵоу аасҭа. Убри аҟнытә иахьа иактуалтә зҵаараны иқәгылеит ҳаԥсуа школ, аԥсуа школ цқьа аҟаҵара. Убри азоуп иахьа аҵареи аҭҵаарадырреи аминистрра аҟынгьы агәыԥ еиҿкааны иахьа ара ҳаилацәажәара иалахәу аспециалистцәа рнапы аусқәа анҵаны, абри ахырхарҭала аусура ҳзалагаз. Шәара, Пиотр Қамшьышь-иԥа, хықәкыла шәнапы алакуп ари аус, шәаргьы шәалацәажәар сҭахын, иара изхымԥадатәхаз, нас, раԥхьатәи шьаҿақәас иҟашәҵо? Аамҭа цацыԥхьаӡа анаукатә-техникатә қәыӷәӷәара ҳаԥсҭазаара ианыԥшуа, ирҵысуеит ирацәаны азҵаарақәа. Ҳауаажәлар иахьатәи рыԥсҭазаараҟны ирԥыло аҭахрақәа наҳагӡарц азыҳәаны, ажәлар ирылшарц азыҳәаны, рҵара-рдырра иахьатәи аамҭа иақәшәо ргәаҳәарақәа нанагӡартә еиԥш иҟаҵатәуп. Уи азын абызшәа аус адулатәуп. Аха уи адулара мацара азхаӡом, иаԥҵатәуп убри еиԥш апрограммақәа, убри еиԥш арҵагатә шәҟәқәа аԥсуа школ аҟны абарҭ амаҭәарқәа зегьы ԥсышәала аҷҷаҳәа ицәажәо идзырҵаша ауаагьы хианы, аусруратә еиԥш ирыҭаны, апрограммақәеи аметодикатә иахәҭоу ашәҟәқәеи еиқәыршәаны, нас ауп ҳара ҳашкол ахаҭа аԥсы анҭалауа. Иахьазын иҟоу ашкол аус аулароуп иахьатәи апрограммала, иахьа ирымоу арҵага шәҟәқәа рыла, иахьынӡазалшауа, иагу иабзоу азгәаҭауа, иацхраауа, иара асистема мырбагаӡакәа аус шауа ицалароуп. Ҳара макьана ирхианы иҳамаӡам убри ақәырҵәиаан иаразнакала излаҳԥсахша арҵага шәҟәқәеи арҵаҩцәеи иҵегь иаҭаху амарҭқәеи. Ҳара ҳзалагаз азҵаара ара ақәыргылара алацәажәара аҭахуп ҳәа саҟаӡам сара. Избан акәзар, убыс ҟаҳамҵар, ҳаԥсшәа хьысҳахоит. Ҳаԥсшәа иалшаӡом ҳазну аамҭазын иахәҭоу ала аилкаареи ахцәажәареи аԥсҭазаара аҟны ахархәареи. Ԥыхьа даҽа ԥсҭазааран иҟаз, усҟан ари еиԥш иҟаз аинформациатә қәыӷәӷәара ыҟаӡамызт, иҟаӡамызт иахьеиԥш атехникеи анаука, аҵарадыррагьы уҳәа иааицәырырго азҵаарақәа, усҟан иаҳа ишьшьылаҳан ицон аԥсҭазаарагьы. Иахьа аԥсҭазаара оумак ала иласны ицон. Зехьынџьарагьы, ҳа ҳҟын мацарагьы акәӡам. Аха егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҟны ирымоуп, ашьаҭа шьҭарҵахьеит, иахәҭоу аус адырулахьеит рҵара-рдырра аизырҳара азыҳәа. Ҳара ҳтәы, сҳәашьа ԥшӡам ҳәа сшәоит, аха ишьақәханы иҟоуп џьарак. Уи зыхҟьаз, нас, ҳаибашьра, амал амамзаара, аҭагылазаашьа ақәа рацәаны иаԥырхагақәаз урҭ зегьы ара ирылацәажәатәым, аха иахьазын агәынамӡара ҳамоуп, аԥсуа хәыҷқәа аԥшьатәи акласс аҟынӡа иаԥсацәаны, аԥсуала ицәажәо, аԥсышәала аҵара рҵо ишнеиуа акәымкәа, иаақәырҵәиааны аурысшәахь ииаганы, аурысшәа дырҵаны, ишырҳәо еиԥш, идырҵаны, атерминқәа зегьы урысшәала идырҵаны, нас аԥсшәа зышәзымдыруеи ҳәа аҽԥныҳәа раҳҭар ҳиашахом ҳара. Аҵарадырра аҟны аԥсшәа иахәҭоу аҭыԥ ннакылар, ааӡарагь ацны, ԥсуа ҵасла ааӡарагь ацны иҟалар, ҳара ҳаԥсҭазаара ҽаԥарак иԥоит ҳәа ҳԥхьаӡоит ҳара абри знапы алаку ауаа. Убраҟа аҵара аминистррагьы хазы игылаӡам, сара уи сеигәырӷьоит. Аҵара аминистрра еилнакаауеит, ус ада уаҳа ԥсыхәа шамам, уи ҳа ҳзын гәҭыгагоуп, ҳхәыцрақәа наҟ-наҟ акы рылҵыр ҟалап ҳәаны агәаанагара ҳауеит. Владислав Ԥсаҭа Шкәакәа идыруан аԥсуа школ ҟаҳамҵар ада ԥсыхәа ҳамамкәа ҳшыҟалоз, уи усҟантәи аамҭазын иҳәахьан аԥсуа школ аԥҵатәуп ҳәа. Иахьа уи иаҳаҭыр азын мацара акәымкәан, ажәлар рҭахрақәа ирықәыршәо абри ҳзеиҿкаауазар ҳәа ҳаҿуп, сгәы иаанагоит сара иҳадгыло рацәаҩхап ҳәа, избан акәзар ари аидеологиагьы иадҳәалоуп, ҳаԥсҭазаара иадҳәалоуп, ҳаԥсуара аиқәырхара, ҳажәлар реиқәырхара иадҳәалоуп. Инга Мкан-иԥҳа, аԥсышәала арҵаратә процесс аиҿкаара иарбан классқәоу шәызлалаго, шәгәы ишԥаҭоу? Абра аԥхьа ирҳәоз инацҵаны исҳәар исҭаху, ицәырҵӡомызт азҵаара, иаҭахума иахьа аԥсуа школ ҿыц аартра, иазыӡбазҭгьы уажәтәи ҳашкол абызшәа апроблема. Убри азымӡбит азоуп аԥсуа школ ҿыц аԥҵара апроект иахьа алацәажәара ҳзалагазгьы. Ҳара абри апроект аус адулара ҳаналагоз, аусура ҳаналага инаркны, иаԥаҳҵеит аексперттә гәыԥқәа. Аексперттә гәыԥқәа рахь иаҵанакуан ашкол аҿы аус зухьоу, аԥышәа змоу арҵаҩцәа рыла. Иаҳҳәап, алагарҭатә классқәа рзыҳәан апроектқәа аус рыдулара ҳаналагоз, иааҳгеит азыҟаҵаратә класс аҿы аус зуаз арҵаҩцәа, актәи акласс аҟны аус зуаз арҵаҩцәа, ҳҭнықалақь зыхьӡ-зыԥша наго ашколқәа рҟнытәи аԥышәа змоу арҵаҩцәа алархәны. Убарҭ рдырра, убарҭ рԥышәа, ҳара иҳамаз аԥышәагьы ааидкыланы иазаҳаӡбеит аԥсуа школ ҿыц ҳалагарц алагарҭатә классқәа рыла, еиҳараӡакгьы азыҟаҵаратә класс ала. Уажәы аҵыхәтәантәи аамҭазы зегьы ижәдыруазар акәхап азыҟаҵаратә класс ҳәа иҿыцны ашкол аҿы ишаадыртыз. Шьҭа хышықәсазар ҟалап, ас еиԥш иҟоу аклассқәа аартуп актәи абжьаратәи ашкол аҿы, аԥшьбатәи абжьаратәи ашкол аҿы, даҽа ҩыџьа-хыџьара иаартуп абас еиԥш иҟоу аклассқәа. Убарҭ ирыҭатәуп арҵага-методикатә комплект аус зларуша. Уанӡа ҳзышьцылахьаз абри астандартқәа рыла акәымкәан, иаҳа аҵаҩцәа ибзианы еилыркаартә еиԥш, атехнологиа ҿыцқәа ахархәара, иаҳҳәап, авидеоурокқәа ацҵаны, аудиобыжьқәа рыдҵаны, абарҭ азнагарақәа зегьы ҿыцхоит азыҳәаноуп, азнеишьақәа ахьыԥсаххо азыҳәан, убри аԥсуа школ ҿыц ҳәа зазаҳҳәогьы убри азоуп. Атехнологиа ҿыцқәа анышәҳәа, иара убри апроект аматериал-техникатә база ҳазааҭгылап, иахьатәи ҳалшарақәа азгәаҭаны, иҳамоума алшара материал-техникатә базала иахәҭоу аиқәыршәара? Убри азҵаарахь сиасаанӡа азеиԥш зҵаарақәак сырзааҭгылоит иара аԥсуа школ иадҳәалоу. Иара аԥсуа школ анаҳҳәо, аԥсуа бызшәала аԥсуа школ ҿыц анаҳҳәо, аԥсуа бызшәала мацара амаҭәарқәа рырҵарадагьы ҳара идырны иҳамазароуп уи ашкол иалҳарго дызусҭада, дзеиԥшроуи ауаҩы, иааӡара, иҵара, абанӡанеиуеи, идунеихәаԥшышьа, иԥсадгьыл абзиабара. Уажәы адунеи аҿы имҩаԥысуа апроцессқәа урыхәаԥшуазар, аҵара асистема иадҳәалоу, иаразнак иубарҭоуп иара аҵара аасҭагьы ааӡара аԥхьа ишдыргыло. Избан акәзар, ижәбоит, ана-ара арҵаҩцәеи аҵаҩцәеи рыбжьара аилибакаара маҷхеит, апату еиқәҵара маҷхеит. Изеицәаҳӡои, ҳаргьы иҳамоуп ахәыҷқәа, аԥсуа жәлақәа рымоуп, аԥсуа ҩнаҭа иааӡеит, аха аиҳабы иӡбыҵәҟьа ззымдыруа. Убри азын ари азҵаара даара хылаԥшра зутәу, хшыҩзышьҭра зутәу зҵаароуп ҳәа исыԥхьаӡоит аԥсуа школ ҿыц аҟны. Анаҩс, иара ааӡара атәы ҳҳәозаргьы, иаҳҳәап, аԥсадгьыл абзиабара анаҳҳәо, апатриотизм анаҳҳәо, ҳара ҳаиҳараҩык ишеилаҳкаауа уи усоуп, анцәа иумҳәан, еибашьра ҟалар, аибашьра ацара. Уи ауп ҳара ҳзын аԥсадгьыл абзиабара. Аха иабаҟоу аԥсадгьыл абзиабара ҭынч аамҭа, аибашьра аныҟам? Аԥсадгьыл абзиабара ыҟазароуп машьынак иҭырбганы Гәамсам амҩа ананҳажьло, аԥсадгьыл абзиабара ыҟазароуп аԥсабара анаҳҟьашьуа, аӡиасқәа анаҳҟьашьуа, аԥсадгьыл абзиабара ыҟазароуп ахымҩаԥгашьаҿы, ахымҩаԥгашьаҿы, иаҳҳәап, аҳәынҭқарра иатәу ашәахтәқәа анаҳшәо, уи ауаҩы ихдырраҿы иҟазароуп, инырны дыҟазароуп иара ишиуалԥшьо. Абарҭ зегьы ааидкыланы иуҳәозар, аԥсуа школ ҿыц иалҳарго Аԥсны датәылауаҩ иашаҵәҟьаны дыҟазароуп, Аԥсны атәылауаҩ дҳааӡароуп. Акәымзар, ҳара ҳашьҭахь еиҵагылоу абиԥара ирылшаӡом ҳаԥсадгьыл ԥхьаҟа агара, аҿиара ҳауӡом, иҟалоит мышкы зны зынӡа ҳхьыԥшымра, ҳҳәынҭқарра иаҳцәыӡыр. Анаҩс, иара аҵара ахаҭа уалацәажәозар, уигьы знеишьақәак аҭахуп. Избан акәзар, Асовет ҳәынҭқарра ахаан иҟаз асистема иара ианаамҭаз ибзиаӡаны аус ауан, аамҭа иақәшәон, аха иахьатәи аамҭа аҽаԥсахит, ҳара шамахамзар уи аганахь ҳҽаҳамԥсахӡеит. Убри азын иахьатәи аамҭа иақәшәо ауаҩы адыррақәа мацара змоу иакәӡам. Иахьатәи аамҭа иақәшәо ауаҩы адыррақәа зхы иазырхәаша, арҿиаратә хәыцшьа змоу, арҿиара зхы зызцо, убри ауп иахьатәи аамҭа иақәшәо ауаҩы. Иҟоуп, ҳәарада, нас, ауаҩы иидырша дыррақәак ауп, нас, азеиԥш дыррақәа, ауаҩы иидырша, игәалашәаша. Аха иаҳҳәап, зҵаарак инарҵаулан исгәаламшәозар, исымоуп аҭагылазаашьа, минуҭк илалагӡан интернет сынҭаԥшны, уи сызҵаара аҭак соуртә азы. Убри азын, иахьазынгьы наҟ-наҟгьы ихадарахо аинформациа адырра, агәалашәара мацара акәӡам, уи аинформациа азнеишьа, аԥшаашьа, ихәарҭоу алкаашьа, акы узырҵаша. Иаҳҳәап, иара даҽа хәышықәса, 10 шықәса рышьҭахь иара ахыбрақәа рыҩнуҵҟоума, адәахьоума, зехьынџьара иҟалоит интерактивтә мониторқәа, урҭ унарыдгыланы, иуҭаху азҵаара аҭак узҭаша. Убри азын наҟ-наҟ ҳа ҳзызхәыцша, ихадароу ҳәа исыԥхьаӡо, уаҵәазын иаҳааӡо ауаҩы убри аинформациа арацәара, иахьа есышықәса изыцло аинформациа даламӡарц азыҳәан. Убри ауп, нас, абри апроектқәа уажәраанӡа зыӡбахә шәҳәоз изызку, електронтә урокқәа сара хаҭала снапы иануп, урҭ, ажәакала иуҳәозар, авидеоурокқәа, уахь иаҵанакуеит аԥсуа бызшәа, аԥсуа бызшәа арҵара, аԥсуа бызшәа аграмматика, иара убас Аԥсны аҭоурых. Аха Аԥсны аҭоурых аганахьала, ишыжәдыруа еиԥш, макьана аԥсышәала арҵара ҳашколқәа рҿы иҟаӡам, аха уигьы иҟаларан усуп аԥсуа школ ҿыц аҟны. Арҵаҩцәа рганахьала ишәҳәои, арҵаҩцәа абанӡазыҟаҵо, нас убри азҵаарагьы хықәкыла убри азҵаара ҳалацәажәар сҭахуп, нас амаҭәарқәа аԥсшәахь риагара. Иабанӡаҳалшо абри, нас, хара имгакәа, ари апроект ыҟоижьҭеи, нас, шәара ижәдыруеит шаҟа шықәса ҵуа, абри хара имгакәа иабанӡашәылшо аус аиҿкаара? Сара раԥхьа иргылан иазгәасҭар сҭахуп, ҳара иахьатәи аҭагылазаашьа ашколқәа рҟны иҟоу ҳарҵаҩцәа, урҭ ҿыц разыҟаҵара, мамзаргь даҽакала аԥсахра апрограммақәа ҳәа уи аҩыза ҳгәы иҭаӡам. Уи ус ҳдәықәлар, иауӡом, иалҵӡом, избан акәзар, мышкала уи узеиҿкааӡом, иара иагьаԥсаӡам уи амҩа. Иҟаҵатәу аус зуа иаԥырхагамхакәа иахьынӡацхраатәу ҳацхрааны ус ицалароуп. Ҳара макьана иаҳмырхиаӡац ҿыц аԥсҭазаара иазаҳкуа ҳашкол иаҭаху амаҭәарқәа ҳмырхиаӡац. Акы-ҩба ихиазаргьы, урҭгьы макьана уаҩ инапаҟны иааиуа ашкол иахьатәи аҟны ахархәара иуртә еиԥш, убри аҩызаҵәҟьагьы макьана аҭагылазаашьа аԥҵаӡам. Исҳәарц исҭаху убри ауп. Иахьа ҳара уал ду ҳаԥхьа ишьҭоуп, идуны иуадаҩу акы. Ҳбызшәа иахьатәи аҭахрақәа ирықәшәо аус адулатәуп. Иаанагои исҳәо абри, иара ус баша ажәоума? Мап. Ҳбызшәа иахьа иалшаӡом анаукатә-техникатә дыррақәа иҟоу аҵаҩы изнаугарц азыҳәаны иаԥҵаӡам атерминологиа, иахәҭоу. Насгьы ишыҟоу усоуп, арҭ амаҭәарқәа зегьы аҭоурых инаркны, егьырҭгьы зегьы еидҳәалоуп, системак иатәуп, адырра иазкуп азыҳәаны, аҭоурых атәы зыҩуа ажәа, атермин ихы иаирхәо еиԥшызароуп егьырҭ амаҭәарқәа рҟынгьы рыхы иадырхәо ажәақәа, аматематика, ахимиа, афизика, агеографиа, убырҭ зегьы-зегьы уи сара еиқәысԥхьаӡаз зегьы сара исызҳәом, убырҭ зегьы ржәарқәа унификациа рзуны, арҵаҩы идыруа, ихы иаирхәо, еиԥшны аӡә анс иҳәо, аӡә арс иҳәо, агеографиа аҟны адгьыл ԥжәара ҳәа аӡәы иҳәо, егьи авулкан ҳәа иҳәо, арҵаҩы ус иҟалаӡом, ус еиԥш аметодика ыҟаӡам, уи аҩыза еиуеиԥшымкәан арҵашьа форма аӡам. Азыҳәаны аԥхьа иргыланы ажәар дуқәа ашкол аҟны аус зуа арҵаҩцәеи ахәыҷқәеи, аҭаацәеи рхы иадырхәаша ажәарқәа аԥҵатәуп. Ҳара уи еиԥш иҟаз апроект ҳархиеит, авторцәагьы ҳаԥшааит, ҳа ҳтәала изылшап ҳәа ҳгәы иаанагоз ҳагьрацәажәақәеит. Иҟаҵоугьы маҷӡам амаҭәарқәак рзыҳәаны, аха иахьазын урысшәала иҟоуп ажәак разночтение терминов. Еиԥшымкәан ауп ишеилаҳкаауа ҳара амаҭәарқәа еиҭазго ауаа. Убри зегьы реиҳа иаҳԥырхагоуп иахьа актәи ашьаҿа аҟаҵара азыҳәаны. Уи анаҩс еиҭагам еиҭагалатәуп, иалагатәуп абыржәнатә. Избан ус ирласны ҳзахыццакуазеи? Избан акәзар, уи иаразнак иузыҟаҵо усӡам. Ара анаукагьы аҭахуп, араҟа иаҭахуп иназыгӡо ауаа. Урҭ ирдыруазароуп аԥсшәагьы, урысшәалагьы, ма даҽа бызшәак алагьы убарҭ атерминқәа рҵакқәа. Нас ауп ианалҵуа иаҳҭаху алҵшәа. Иҟоума, саҭашәымҵан, иҟоуп, иҟоуп, апроектқәа иҟаҳҵаз, зыҟаҳҵаз убриоуп, ҳара ҳзықәгәыӷуа ауаа ҳамоуп азы, иаҳҳәап, аматематика, иагьымцхәцәоуп, иааимаркуа аҟынӡа инеихьеит атерминқәа шнарызнагатәу ҳәаны аметодикақәа ашәҟәқәа иҭрыжьхьеит, изысымҳәои, иаҳҳәап, уажәы Чамагәуа Александр. Александр Ҳаџьараҭ-иԥа. Иара ихатә ԥарақәа рыла аспонсорцәа ԥшаангьы ашәҟәқәа рҭыжьра даҿуп. Аха уи имазкуа, ари ииҭаху ажәарқәа иҭижьуа иақәшаҳаҭқәам аматематикцәагьы ҳамоуп. Аԥсны аматематика ӷәӷәаӡаны ирҿиоуп ҳәа уҳәартә иҟоуп, Алеко данугәалашәо, адунеи аҟны еицырдыруа аматематик дҳамоуп. Аха аматематика аҟны иахьа уажәраанӡа еилкааӡам убарҭ ажәақәа рышьақәгылашьа иаҳа иалкаан ишрызнаго тәу. Уи иҟалап аринахыстәи усурақәа иаҳдырбар иахьаангылатәу, иҳадаҳкылаша. Убыс иҟоуп ахимиа, еиҭагоуп, ишьҭоуп, ажәарқәагь ҟаҵоуп, аха иҭыжьӡам, арҵаҩцәа рҟынӡа инагаӡам. Ус иҟоуп афизикагьы, алагалақәа ауп, иазхоны иҟам амала афизика аҟны иҟаҵоу маҷуп иаҳа. Биологиа аҟынгьы ԥыҭ-ҷыҭк ҟаҵоуп, изхысҳәаауа, абри еиԥш иҟоу аус адуланы, авторцәа адыԥхьаланы, аус ҳазур шықәсык, ҩышықәса, хышықәса иаҭаху амал азоужьны, аҳәынҭқар иганахьала аџьабаа ду збо ауаа рыхәԥса шәаны, иаргьы ҭыжьны, иара ани, иара ахаҭа рхианы ишьҭоуҵеит ҳәа акыр ихәарҭоума, ауаа ироуртә иҟаҵатәуп акәымзар, изҭаху ироуртә иҟаҵатәуп акәымзар. Нас ауп ахархәара анаҭатәу. Хәыҷыкгьы аԥышәарагьы иахыжьтәуп, уи аекспертцәа ахәшьара арҭароуп, уи рыдыркылароуп, уи аамҭа аҭахуп азыҳәан заанаҵ иалагатәуп. Ахәбатәи мацара акәымкәа, сара шәсазҵаауазар, афбатәигьы, абжьбатәигьы иахьанатә абри ара азырхиарақәа ҳрылагароуп. Избан акәзар, уи аметодика ацзароуп. Уи азнагашьа ацзароуп, дара арҵаҩцәа азыҟаҳҵароуп, Арҵаҩцәа зыҟаҵаӡамкәаны ашәҟәы ҭужьт ҳәаны, убри ала арҵаҩцәа зыҟоумҵазар, нас идзырҵода ҳхәыҷқәеи, школ аҟны ахархәара злаиуеи? Абарҭқәа рзыҳәан заанаҵ ҳара абри ҟаҳҵароуп, ашәҟәқәа шьҭаҳҵароуп, ирхианы ишьҭаҳҵароуп ҳәа ҳагәы иаанагоз апроектқәа ара еиқәылԥхьаӡаз шәаҳаит, уи анаҩсгьы ишьҭоу ыҟоуп ирацәаны, зынӡа 18 проект ыҟоуп убарҭ, ахәбатәи актәи аклассқәа рҟны зыда ԥсыхәа аҟам, иахьа аусура уалагарц азыҳәаны, арҵаҩцәа азыҟаҵаны аусура иалаургарц азыҳәаны, аха хәыҷык ҳнапқәа ҿаҳәоуп ахарџь аҟны. Избан акәзар, уа абиуџьет анрыдыркылоз, амамзарақәа ирыхҟьаны, иркьаҿны иҳәоуп, ахә ршьаратәы еиԥш макьана еилкаам, ус иаанханы иҟоуп. Аха аамҭа ацара иаҿуп. Абиуџьет рыдыркылеижьҭеигьы уажәшьҭа хԥа-ԥшьба мза ҵит. Уанӡагьы даҽа хәымз-фымз ҳара авторцәа ҳрышьҭан, рхиаразын иақәҳаршаҭит, ишахәҭоу еиԥш аус адырулар, алҵшәа шаиуаз анаабоуп апроектқәа аныҟаҳҵа ҳара. Иахьазын ус ишьҭоуп, убри ҳгәы иалоуп, аамҭа цоит, хәыҷык изхыццактәу усуп. Сгәы иаанагоит сара иахьатәи аицәажәарагьы џьара лҵшәак ҟанаҵап ҳәа ауаа рганахь иҳадгылаша ауаа рацәахап ҳәа, аиҳабыра ракәзар, харџь аҟынгьы инагатәхозар, убраҟагьы хаҵгылара иуп ҳәа. Пиотр ицәажәара иацҵаны маҷк исҳәоит, иара абри иахьа аԥсуа бызшәа иазку акомитет ҟалаанӡа, ишыжәдыруа еиԥш, уи аԥхьа Аԥсны Ахада иадминистрациа аҩнуҵҟа еиҿкаан аԥсуа бызшәа абри арҿиара иазку аусура. Убри дахагылан Ҭали Шьаликәа-иԥҳа Џьапуа-ԥҳа, акыр шықәса иара абри ашкол аҟалара гәҭакыс измаз, имаҷымкәагьы аусқәа мҩаԥызгахьаз. Иара убысҟангьы, убысҟан ауп абри проектла абри аус адулара анаҿиазгьы. Уи ашьҭахь, нас, акомитетны хазы ианыҟала, аҳәынҭқарратә биуџьет аназԥырҵәа, дареи ҳареи ҳаилахәны, аусуцәа иахьа абраҟа ҳаицәажәара иалахәу хадара азыруа агәыԥқәа еиҿкааны апроектқәа анаҳзаԥырҵа, ушьҭа ахә ахшәаара азҵаарагьы анцәырҵ, аиқәышаҳаҭра ҳабжьаҵаны, дара убри акомитет аусуцәа ирзоужьу ахарџь ахархәара азуны ҳусқәа рынагӡара ҳалагап ҳәа иҳаӡбеит. Хара имгакәаны аиқәышаҳаҭрақәа иара аусқәа назыгӡои ҳареи ҳнапы аҵаҳаҩуеит, агәаанагара сымоуп, агәыӷрагьы сымоуп, абри ашықәс аҩнуҵҟала ҳзыхьӡоит ҳәа абра ишьҭаҳхқәаз, ҿыц иаԥаҳҵо арҵагақәа роума, еиҭаҳгақәа роума, сынтәатәи ашықәсала иаҳарбаз, хара имгакәаны ахарџь азоурыжьыр, ашықәс нҵәаанӡа ишахьӡо. Ари зегь иазымхәыцӡакәа иҟаҳҵоит ҳәа рымҳәаӡеит. Зегьы сынтәа ҳамч зықәхо, егьи ашықәс ахь ииасуа ҳәа абри зегьы азыԥҵәаноуп. Даҽа зҵаарак, ҳазыҟаҵома иара амаҭәарқәа зырҵо ҳәа ишәҳәаз азы, иааркьаҿны исҳәо уиоуп. Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет аҟны арҵаҩ изанааҭқәа рыла аҵара ахьыддырҵо зехьынџьара аԥсуа секторқәа ыҟоуп. Убри зыҟоугьы убриоуп, амаҭәарқәа аԥсышәала дырҵара иазыҟарҵоит азыҳәан. Аха иахьа иара ҳаԥсуа университет аҟынгьы амаҭәарқәа зегьы аԥсуа секторқәа рҟны ԥсышәала идҳарҵартә еиԥш иҟаӡам азыҳәан иалагатәуп иахьа. Убри азоуп иахьа ашьаҭа ҳарҵага шәҟәқәа рҟны ианыҟалалак, убарҭ инарықәырԥшноуп арҵаҩгьы дшазыҟоуҵо. Абраҟа ҳаидҳәаланы аусқәа мҩаԥысуеит, аиҵахарагьы ҟалоит ҳәа са сгәы иаанагаӡом, избанзар иҳамоуп ҳуниверситет, иҟоуп иазыҟаҵо, занааҭ здыруа арҵаҩцәагьы. Убри аҟнытә иахьа ҳарҵага шәҟәқәа хианы ианышьҭалалак, нас аԥхьаҟа иаҳԥырхагахо ус ҟалоит ҳәа са сгәы иаанагоит. Инга Мкан-иԥҳа, абри аԥсуа школ ҿыц ҳәа ҳазлацәажәо ԥшӡала нас иҟалар, иаартхар, убри иалго аҵаҩы иаԥхьаҟатәи иԥеиԥш дабацо, дызҭалои, убри атәы, нас, ҳаԥхьаҟа ашықәсқәа ҳаргәылԥшын ҳаԥшуазар, ишәҳәарц ишәылшои? Аиеи, хымԥада, ҳара абри апроект аус адулара ҳаналагоз, убри ҳаԥхьаҟатәи ҳашкол аушьҭымҭа ҳаԥхьа дгылан. Ҳара иаҳҭахуп аԥсуа школ ҿыц иалго ауаҩы, аԥхьа Алхас ишиҳәаз еиԥш, ааӡара бзиа измоу, ԥсуа ҵасла, заԥсуа бызшәа аҩаӡара ҳараку, уи инаваргыланы аурыс бызшәа бзиаӡаны издыруа, ахԥатәи англыз бызшәагьы здыруа ауаҩы доунажьроуп ҳашкол. Убри азы ҳара иҳалшо зегь ҟаҳҵароуп, абас еиԥш иҟоу ауаҩ ҿыц иааӡара азыҳәан. Насгьы ҳара гәҭакы хадас иҳамаҵәҟьоу, аиашазы, ҳаԥхьаҟатәи ҳҳәынҭқарра анапхгараҿы инеираны иҟоу ауаа роуп ҳзызхәыцуа. Рхатәы бызшәа рдыруазар. Ааи. Анапхгараҿы инеиуа ауаа абас еиԥш иҟоу аҵара-ааӡара ирыманы ианыҟала, агәра ҳгоит ҳҳәынҭқарра аԥеиԥш бзиа шаиуа. Нас, амилаҭ маҷқәа рбызшәақәа еснагь ашәарҭара иҭагылоуп, иара аԥсуа бызшәагьы аԥеиԥш ашәарҭара иҭагылоуп, уи зныкымкәа ҳҳәахьеит, уи зегьы ирдыруа акоуп. Ара, нас, ҳазлацәажәогьы иара уиоуп иаанаго, аха абас, нас, хықәкыла азҵаарақәа ҳаргылозар, абас еиԥш иҟоу ашкол ҿыц ааҳмыртыр, ҳбызшәа ԥхьаҟа аҿиара иоуам ҳәа шәыԥхьаӡома? Хымԥада. Ҳбызшәа иахьатәи аҭагылазаашьа иунарбоит ишахьымӡауа аҵара мацара аҟны акәым, иара ус ажәлар рцәажәара аҟны иахьа атехника иадҳәало ажәақәа убриаҟара ирацәахеит, урысшәала иумҳәар ада ԥсыхәа амамкәа, урысшәала иаҳҳәар ҳҭахӡам ҳара, ҳахдырраҟны инхар ҳҭахуп, ԥсышәаны, ԥсыуала уазхәыцны иуҳәо, уанцәажәо уҿамкуа, аурысшәала иумҳәар ада ԥсыхәа амамкәа акәымкәа, ԥсышәала аӷьараҳәа уцәажәауа абас дҟалар ҳҭахуп, дцәажәауа дҟалар ҳҭахуп, наҟ-наҟтәи аԥсуа ҵара змоу, интеллект змоу ауаҩы. Уи азын иаҭахуп аус адулара ҳбызшәа. Избан акәзар, аамҭа аҽаԥсахит, анаука ԥхьаҟа ицеит, иҟоуп акосмос инаркны, зехьынџьара акосмос ахь иԥыруа аракетақәа аԥсуаа ҳамаӡам, аха акосмос ахь иҟоу ахҭысқәа урылацәажәарц азыҳәаны, урысшәала акәымкәа, ԥсышәала уцәажәаратә еиԥш, иахәҭоу еиԥш, иахәҭоу адырра умазароуп. Уи узҭо ашколоуп, мамзаргьы ауниверситетоуп. Акәымзар ара уҳәан-сҳәанла ауаҩык иузирҵаӡом, иуҵо-иурҵо, усҟан саҭамыз ҳәашьа ԥшӡам, аха базар бызшәахоуп. Убри ҳмыхьырц азыҳәаны, уажәнатә атерминқәа аус рыдуланы, ишахәҭоу еиԥш аамҭа иақәшәауа, разночтение, ԥхьангьы схы иасырхәеит убри ажәа, еиԥш аԥсышәала иақәнаго сыздырам, уи ҟамларц азыҳәаны аунификациа рзуны иҟаҳҵароуп атерминқәа. Амаҭәарқәа зегьы рҟны, астрономиа инаркны, географиа инаркны, адгьылҵара, агеологиа, химиа, физика, аԥсабараҵара иадҳәало, аҭоурыхаҵара иадҳәало, зегьы-зегьы рҟны аус адулатәуп. Аха уи аӡәы илшаӡом. Уи зылшо убарҭ амаҭәарқәа рнапы иану, знапы иану ауаа, адыррагьы змоу, иреиҳау адыррақәа змоу, аԥсшәагьы здыруа, аурысшәагьы здыруа, амаҭәаргьы здыруа. Абарҭ еизаагеит ҳа ҳтәала, иахьазын иҳамоу ауаа, насгьы уи аметодика, ахәыҷқәа рызнагашьа, адуцәа рызнагашьа, ашәҟәы аҩышьа, аҭыжьшьа, арҭ зегьы-зегьы аӡәы иҳарҵоит ҳәа ҳара ҳзалагаӡом. Ҳара ҳхаҭақәагьы ҳара иҳалшаӡом уи аҟаҵара. Егьа аҵара сымоуп уҳәаргьы уи аӡәы илшаӡом. Изхысҳәаауа убри ауп, убри напы злаҳкыз ҟаҳамҵакәаны ҳашкол ԥхьаҟа ицараны иҟаӡам. Аамҭа иақәшәо иҟалаӡом. Уи инхоит иахьатәи аҩаӡара аҟынтә. Ус иҟалар иашаӡам. Саҭамыз, маҷк ацысҵоит, иара ари аԥсуа школ ҿыц аԥҵара, уи актәи етапуп. Ари аҵыхәтәантәи хықәкыс иҟоу ашколк мацара аԥҵара акәӡам. Уи уҩыза ашкол аусура ианалага, иманшәалан ианышьақәгыла ашьҭахь, уи аԥышәа егьырҭ ашколқәа рахь ииугар ауеит. Уи иаанаго убри ауп, аԥсуа школ имилаҭтә школны иҟалоит, аԥсуа школ иаԥсуа школҵәҟьахоит. Усҟан амчра уаҩы иоуеит иҟаиҵартә еиԥш, ашкол аԥсуа школны, ԥсуа школны иҟауҵар ауеит усҟан. Аи, нас раԥхьа ишазгәашәҭаз еиԥш, аԥышәаратә школ раԥхьатәи шьаҿак аҳасабала, нас иҵегьы ианыманшәалаха, шәгәы ишԥаанаго абри ҳазлацәажәо апроект, аидеиа аҭаацәа ишԥарыдыркылари? Са сгәаанагарала, ари иаҳа иамеигәырӷьозар, ииашаны ирыдрымкылозар, ну, иаҿагылоу гәаанагарак ҟалоит ҳәа са сгәы иаанагон. Иацҵара исҭаху, абри ашкол, аԥсуа школ ҿыц ҳәа ҳазҿу аҟны иара ахәыҷы иҟазаара аамҭагьы ҳазхәыцуан. Идыруп асааҭ 10 рзы дшааиуа, уажә иаҳҳәап, актәи акласс аҿы итәоу 12 рзыҳәан иурокқәа дрылгоит. Нас иҵегь иманы аҩныҟа дцоит. Ҳара ҳазхәыцуеит уажәнатә, ашкол аҿы иааиз ахәыҷы аҩныҟатәи адҵақәа аӷьырак уахь иҭаны, ишьҭра акәымкәа, акласс аҿы, ашкол аҿы зыда ԥсыхәа амам адыррақәа иҭаны аҩныҟа данцо ҭынч ишьҭра. Абри уажәтәи ашкол ҿыц ҳәа ҳзышьҭоу асистема хадоуп иара. Ус, иарбоуп уи, аиеи, ус иазгәаҭатәуп. Иаҳҳәап, ҽаршьцыларак аҩны ирыҩны, ҽаршьцыларак аҩны иҟаҵаны уаҳа ахәыҷы ишьҭра иашаӡам. Иахьынӡалшо акласс аҿы, аурок аҿы иалагӡахароуп абри зегьы. Ҳара ҳашкол аҿы арҵаҩы иҟәаҟәа иқәаҳҵоит абри аидара хьанҭаз зегьы. Шаҟа Уи аҭаацәа сгәаныла ибзианы ирыдыркылап ҳәа агәаанагара сымоуп. Нас ашкол ашьҭахьтәи аамҭагьы иаҳҭахуп абас еиԥш иҟалар. Ашкол иаамхны ирыҩуа англыз бызшәа ирҵарахьы дырымго, ашкол даамхны ииҩуа акәашарахь дырымгара азыҳәаны ҳазыхынҳәыр ҳҭахуп абри иҳаҩсыз асовет школ иамаз абзиарақәа, акружокқәа русура еиҿаҳкаар ҳҭахуп ҳашкол ҿыц аҿы. Рыкрыфара, рыкрыжәра уҳәа зегьы ишахәҭоу еиԥш иҟаҵаны, иара иахьынӡаиҭаху ашкол аҿы дыҟоуп, ииҭаху зегьы анигалак, аҩныҟа ҭынч дцо ҟаҳҵар ҳҭахуп ҳаԥсуа школ ҿыц аҿы аҵаҩы. Ус шаҟа сааҭ аҵаратә процесс? Аҵаратә процесс иара иамоу аанхоит, асааҭ 3 рыбжазы далгоит аҵаратә процесс. Настәи аамҭагьы убригьы ахылаԥшра аҳҭар ҳҭахуп. Абра акы ацысҵоит, убри апроектқәа ианрылацәажәоз, ара иазгәарҭеит, иара уажәраанӡа аусура ахьынӡанаго убранӡоуп, апроектқәа еиқәыршәоуп, аусуратә арҿиаратә гәыԥқәа идыруп изусҭцәоу, аха убырҭ аиқәышаҳаҭра анҳабжьаҳҵо, убысҟан иааргароуп дара арҵага шәҟәқәа ракәзар, уи арҵага шәҟәы аконцепциа. Иаҳҳәап, уажәы аматематикоума, афизикоума, ахимиоума зыӡбахә шәҳәақәаз, уажә Урыстәыла иааҳгозар, ядерная программа, уи ирҭахуп афизикцәа, ирҭахуп аматематикцәа, ирҭахуп, аха Аԥсны аҩныҵҟа иаҳҭахума абри инарҵаулан абарҭ азҵаарақәа рызнеира аҟынтәи, убарҭ аконцепциақәа анеиқәдыршәалак, урҭ агәыԥқәа ирыхәаԥштәуп ҳәа сыԥхьаӡоит ҳшазнеишьа. Ҳхықәкы гәыцәс иамоуп акы, ихадароу акы. Иахьарнахыс, ҳара убри напы налаҳкы нахыс, аҵаҩцәа анҳадаҳкыла нахыс, ҳара ҳҟынтә ицо аҵаҩы адырра бзиа иман дцо, ацәаҩа бзиа иман дцо, абас ҳгәы иҭоуп аҟаҵара. Мамзар аус ауӡом ари ҳа ҳазлагаз аус. Уи азын иадгалатәуп иазыҟаҵоу ауаа. Ашәҟәы мацарагьы азхаӡом. Убригь абри иавагылан ицозар, убри алеишәагьы. Алеишәагьы, зегь рыла ааӡарагьы. Аха убри, абри ашәҟәқәа раԥҵареи, убригь цозароуп ауаа рзыҟаҵара, заанаҵ убри мҩаԥызгаша ауаа, уи уадаҩу усуп. Аха ҳара иахьа ахақәиҭра анҳау, ҳажәлар аҿиара ианаҿу, маншәала амҩа ианықәла, ҳаргьы убри амҩа иқәҳҵароуп ҳҿар, игылоу аҿар. Сара уи ада ԥсыхәа аҟамшәа збоит. Ирцәааӡошәа збоит ҳабызшәа, ҳхәыҷқәа. Сеилышәкаап ҳәа сгәы иаанагоит, ирцәааӡоит алшарақәа иамоу. Аурысшәала идаҳарҵоит. Избан аԥсышәала издаҳмырҵари, рыхдырра уаҩҵас израҳамҭари адырра ԥсышәала? Ажәбатәи акласс аҟынӡа ианамуӡах. Нас изҭаху англыз бызшәа иҽазааиҵааит, дгеографхозар, дкосмонавтхозар, ажәабатәи, 11-тәи акласс аҟны дцаны иахәҭоу адырра урысшәала, англыз бызшәала ишиҭаху ала иациҵааит. Жәба рҟынӡа азеиԥшҵара аҟны ҳара ҳгәанала ус аҭахуп, аԥсшәагьы ашьаҭа ӷәӷәахоит, аԥсуаагьы рыхдырра иацхраауеит, ҳаԥсуарагьы иацхраауеит, аԥсуаа рхәыҷқәа абри аԥсышәала аҵара дырҵара. Петиа Камшьышь-иԥа ииҳәаз шьақәсырӷәӷәарц азыҳәан ишәасҳәоит, иахьа адунеи аҟны аҵара аҩаӡара ҳаракны измоу аҳәынҭқаррақәа рҟны, ну, маҷк ҳара, асовет ҳәынҭқарра ахаан аахыс ишыҟоу еиԥш, алагарҭатә классқәа ԥшьба, аԥшьбатәи акласс аҟынӡа иҟоуп, аха иҟоуп ҳәынҭқаррақәак афбатәи акласс аҟынӡа алагарҭатә ҳәа иахьырыԥхьаӡо. Убра акык-ҩбак аҳәынҭқаррақәа рҟны ҳцеит, иаҳбеит русушьа асистема шеиҿкаау, атәым бызшәа, бызшәак аҳасабала иахьырҵо ада, амаҭәар зегьы-зегьы, иаҳҳәап, Малаизиа, Китай бызшәала ирҵоит, Индиа бызшәала ирҵоит, убас Сингапур, афбатәи акласс нахыс амаҭәарқәа, иаҳҳәап, нас, адунеи аҟны еицырзеиԥшу абызшәа, англыз бызшәала ирҵоит. Ҳара ҳҟны абас, Петиа ишиҳәаз еиԥш, иҟалоит ажәбатәи акласс аҟынтәи аума. Нас, Аԥсны анҭыҵгьы џьара дцаны дҭалартә илшо аҵаҩы. Иахьа изҳәақәо ыҟоуп, аҩыза ашкол иалго дабацо, Аԥсны дҭыҵны џьаргьы дызцаӡом ҳәа. Уи аҩыза азҵаара ҟалаӡом. Уи ҳаргьы ҳақәшаҳаҭӡам. Ауаҩы дыбжамҽамны, ԥсышәалада имаҭәар изымдыруа дҟалаӡом. Аха абри алагарҭатә классқәа инадыркны, ажәбатәи аҟынӡоума, аабатәи аҟынӡа аума, ихадоу амаҭәарқәа зегьы ԥсышәала иҵо аҟаҵара уадаҩк ацуп ҳәа исыԥхьаӡаӡом. Апроектгьы, иара абри аԥсуа школ ҿыц ҳәа зыӡбахә ҳҳәо, аԥеиԥш змоу акы акәны сахәаԥшуеит. Абраҟа абри аԥсуа школ ҿыц азҵаара анцәырҵ ашьҭахь, иара арҵага шәҟәқәа аҿыцқәа шьақәзыргыло, еиҭазго роума, зегьы рзыҳәаны, нас, апроект арманшәалара азыҳәан иаԥҵан русура ауалафахәы зларауа анормақәа ҳҳәар иашазар, иаҳҳәап, ауаҩы иахьа 3000 мааҭ, 4000 мааҭ ауалафахәы аусураҟны ииҭо арҵага шәҟәы ҿыц ҟаҵа ҳәа, шықәсык аҩнуҵҟала ҟарыҵәарыла абри умыцәаӡакәа иҟаҵа ҳәа идуҵар, ишиашамгьы ҳдыруеит. Убри аҟнытә иара иазыԥҵәаны ишьақәыргыланы ҳахәаԥшит ахәқәа зегьы. Уи аҭыжьра иазку, уи арецензиа ҟаҵара иазку, ҽакы-ҽакы, ҳаиҳабыра рлымҳа аҟынӡагьы инаҳгахьеит, адгылара шҳарҭогьы ажәа рҳәахьеит. Убри аҟнытә иаҳԥырхагоу, ҳаанызкыло џьара ԥынгылак цәырҵып ҳәа сгәы иаанагаӡом. Иахьатәи аҭагылазаашьа аҟны сара хаҭала уи аексперимент, мамзаргьы ҿыц, ашкол ҿыц иадҳәалам, аха аԥсуаа рышколқәа ахьмаҷу иахҟьаны агәамҵра ыҟоуп. Убри аҳәынҭқар иҟынӡа ари аминистр изымдыруа дыҟаӡам, аха сара иалазгалоит, убризы аҳәара ҟасҵоит, ирласны нап адыркыроуп аԥсуа школ Аҟәа ақалақь аҟны ашьапы ркыроуп, ма ирыԥшаароуп даҽа ҭагылазаашьак, убри ахәыҷқәа еивҵаҟаҟны 25-ҩык, 30-ҩык еидтәаланы ашкол аҟны иамкуа аҭагылазаашьа шҽеимзааӡарызи, усоуп, иаадыруеит, ус иҟамлароуп аринахыс. Аҭагылазаашьа рҽеитәуп иларсны. Абри са исызмыҳәазар ҟалап, аха иусс иалоузеи, аԥышәаратә школ даҿызар, убри даҿызаруазеи рызҳәазгьы аӡәы дҟалозар акәхап. Иашаны иазгәоуҭоит, Петр Ҭамшьыџь-иԥа, уи азҵаара цәыраҳгахьеит зныкымкәа, ҩынтәымкәа, иахьа хышколк иҟоу, хымԥада, иазхаӡом. Иазхом, иазхом. Аҵаратә процесс иаԥырхагоуп. Иахьа 600-700-ҩык ахәыҷқәа ирзыԥҵәо ашкол аҟны 1000 иацны итәоуп. 20-25-ҩык ҳәа иуҳәаз маҷуп, 40-ҩык ахьтәоугьы ыҟоуп. 45-ҩык ахьтәоугьы ыҟоуп. Ашколқәа рхыԥхьаӡара иацҳамҵакәаны, иара иахьа иҳамоу аҩнуҵҟала ҳаизибархаӡом. Хымԥада, школк, ҩ-школк ирыдымхаргьы, аԥсуа школқәа убыс ахәыҷбаҳчақәагьы ахьаҭаху иаатыроуп. Ҳаҭыр зқәу ҳасасцәа, нахыхь ишазгәасҭаз еиԥш, ари атема еиҭахгьы ҳаԥхьаҟа ҳазыхынҳәуеит. Уажәазы ҳаиҿцәажәара абри ала ихҳакәшап. Иҭабуп аамҭа ԥшааны ҳастудиахь шәахьааз. Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, абзиараз, ҩаԥхьа ҳаиқәшәаранӡа. Бзиараз.